Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le mu tanaa naŋ kotenke. N baadiŋolu, n ka naa niŋ audio meŋ play le teŋ, n na a lamoyi kendeke. N baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Musa Sedi. N baadiŋolu, a be kumakaŋo doolu fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko, n baadiŋolu, a kumakaŋo a ye semboo soto baake le de. Duŋ kumakaŋ ne mu a ti meŋ ye a loŋ ko, n baadiŋolu, ntolu Gambia niŋ Senegal maŋ ɲaŋ na ko kumakaŋ taa siifaalu taa ka i fo ɲoo ma, n baadiŋolu. Because a ye kumakaŋo doo taa meŋ ye a loŋ ko, a ye a fo moo ma, i ka a fo meŋ ye ko Mustapha Silla. N baadiŋolu, meŋ ye a loŋ ko a bota Casamance de. Aniŋ a ye a fo doolu ma meŋ ye a loŋ ko moo jamaalu be jee, bari n baadiŋolu, ali n na ɲiŋ audio taa, n na a lamoyi aniŋ hakkiloo la, n baadiŋolu, n na Musa Sedi lamoyi, a be kumakaŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be wo le fo kaŋ moo ma, i ka a fo meŋ ye ko Mustapha Silla. Miŋ mu kaafiroo ti, miŋ ye mooroolu sii. Moo maŋ ka mooriyaa ke. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ mu kaafiroo ti, miŋ ye mooroolu sii. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ka jeenoo ke, miŋ ye mooroolu sii. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ka suuɲaaroo ke, miŋ ye mooroolu sii. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ baa tariyaata, miŋ ye mooroolu sii. Wo le mu, ite be wolu le kono, ite Mustapha. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ baa tariyaata, miŋ ye mooroolu sii. Mustapha, i be wolu le kono, mooroo le mu wo ti. Wo le, m maŋ moo je miŋ ka jeenoo ke, miŋ ye mooroolu sii. Wo to, wo le Mustapha, niŋ a kuyaata i ye, Mustapha, i ye i faa. Nte Musa Silla yaa. Tujeriŋ tindi moyi, m be miŋ fo la de. Bii wo le mu, araaji, wo le mu Saabani karoo, sunkari kono, bii a tili 1. Duniyaa karoo bee la. Moo maŋ sonta, i sonta, i maŋ soŋ, i la haji be i bulu. Bii a tili 1. Bii wo le mu saŋo la karoo ɲiŋ, kari fulanjaŋo, a tili 11. Wo le mu saŋo la kari fulanjaŋo, tubaabu karoo. Wo le ɲiŋ ka m bolu ko. Mustapha fele a ye vidéo kata saatee doo le to. Nte maŋ a loŋ moo jumaa le sondomoo be kendeyaariŋ. Miŋ mu kalamutabaloo ti, miŋ si Mustapha kii ko ka Mustapha le kumandi kawandoo la. Moo si Mustapha kumandi kawandoo la, muŋ ne londi be a bulu? Masiŋ karalaa. A kuma koori wo le mu, ko wo le mu keebaa miŋ ye a loŋ ko sanji 10 kono, sanji 70 keebaa. Wo le mu naafoo faŋo jaatoo a buka a duŋ. A maŋ ke moo horomariŋ, a maŋ ke moo buuɲaariŋ, moo dooyaariŋ. Ite ko ka wahabiya diinoo ko le ne. I ko kuraŋ te keriŋ. Kuraŋ miŋ jawata miŋ ye wahabiya diinoo sii. N ko moo te keriŋ miŋ kaafiriyaata, miŋ ye mooroolu sii kaafiriyaa la. Moo te keriŋ miŋ ka jeenoo ke duniyaa kono, miŋ ye mooroolu sii jeenoo la. N ko moo te keriŋ miŋ ka suuɲaaroo ke, miŋ ye mooroolu sii suuɲaaroo la. Mustapha, i be wolu le kono. N ŋa ɲiŋ miŋ bee fo, Mustapha, i bi jee. Niŋ a kuyaata i ye i faa. Mustapha, i maŋ ke feŋ ti, feŋ te i ti. Wuli a fo bula. I maŋ karaŋ. Moo maŋ faŋ ka ite lamoyi, a maarii mu jaahiloo le ti. Mustapha, nte Musa yaa. Moo maŋ ka i lamoyi, Mustapha, a maarii mu jaahiloo le ti. Wo le wahabiya, ali ka miŋ fo, ali ka a fo wahabiya diina. Wahabiya maŋ ke diina ti, Abdul Wahab. Ali karamutabalaa bula, ali karambalaa bula. Moo maŋ faŋ ka a fo ko wahabiya diina, a bee maŋ karaŋ, a bee jaahil. A be wo le kono, wo le mu Ali Touré. Ali wo Ali Touré wo jaahil murakkabu. A niŋ a la maareena, jaahil murakkabu. Mooroolu, n ko suufeelu faŋ karaŋ te ali bulu. Wo le ɲiŋ ka muŋ ne a tinna. Ali be diyaamoo la miŋ na, baataroo, baataroo. Allah subhanahu wa ta'ala, Mansa Tallaa ye a daali a la Qur'aanoo kono, وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا. Saŋo niŋ bankoo, a maŋ a dadaa baataroo kamma, saŋo niŋ bankoo teema. I ɲaa be ɲiŋ bankoo miŋ kaŋ teŋ, aniŋ saŋo teema, Ala maŋ a dadaa baataroo kamma. Niŋ i ye a moyi baataroo, wo le mu kuu kenseŋo. Niŋ i ye a moyi baataroo, ali baataroo faamu de. Niŋ a kuyaata ali ye, a diyaata ali ye, n si a fo n na diyaamu to ŋa muru baataroo. Mooroolu bee mu baataroo le ti. I la baatariyaa miŋ ye a loŋ ko i ka a ke, i la wo kuu kenseŋolu minnu ka a ke, wo le mu baataroo ti. Mooriyaa, moo dookuwo, ka moo dabari ka a dookuu. Baataroo le mu, baatariyaa le kuu kenseŋo. Niŋ i ye a moyi baataroo, wo le mu kuu kenseŋo ti. Ali la ɲiŋ bankoo moolu baa niŋ Senegal, niŋ Conakry, niŋ Guinée Bissau, a bee, be wo mooriyaa minnu be la, a bee baataroo, a bee kuu kenseŋo. I ye a moyi le fo maŋ a moyi? Allah subhanahu wa ta'ala ko, وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا. Saŋo niŋ bankoo teema, a maŋ a dadaa baataroo kamma. Dulaa doo to, niŋ i ko wo le mu baataroo, ite de ye a fo moo ye, haa, wo mu wolu la kuwo le ti. Bari daa wo daa, nte si a fo baataroo. I la ɲiŋ kuwo miŋ i ye a ke baataroo le. Kuu kenseŋo, niŋ i ye a moyi baataroo, wo le mu kuu kenseŋo. Mooriyaa mu kuu kenseŋo le. Waati jee de, ali i lamoyi de. I ye taa hadiisoolu vérifier de. Bari komi ko kitaabu te i bulu, i buka kitaabu karaŋ, i maŋ naa a kalamuta. Ɲiŋ ne ka i duŋ diyaamoo. Kitaabu te i bulu de. ففعلوا فأمطرنا مطرا حتى نبتت العشب. A ko i ye jiyo soo, saŋo i ye kiilaa la kaburoo je waatoo miŋ na jiyo soota naŋ. A ko jiyo maŋ kuntu fo ɲaamoolu faŋo falinta a kono, fo m masilanta. Ɲiŋ hadiisoo miŋ ye a fintindi, i ka a fo a ye ne Al Imaamu Daarimi. Al Imaamu Daarimi mu Al Imaamul Bukhari karamoo le. Daarimi ye a karandi le. N lafita a fo la ali ye de, n ka miŋ fo ali ye, nte maŋ jaa, bari wo kumoo jaata le. Wo mu saayiboolu le ti, i taata mintoo le kaburoo. I maŋ moo bula duwaa la, i ye kaburoo le soo. Aniŋ saŋo ye ɲoo je daamiŋ jiyo jolonta. I ko n ka muŋ ne ke n na kaburoo to, i ye a fo? Bari n ko i maŋ ɲiŋ hadiisoolu faŋolu je. Komi itelu la hadiisa kitaabu baa mu Riyadu Saalihiina le ti, aniŋ Arba'iina hadiisa. Wo koolaa kitaabu te i bulu. Nte niŋ ite diyaamu la. Ŋa a sabanjaŋ. وفي وداع الوفاء. Luŋ doo sotota. A ye a tara biriŋ kiilaa beleta, Abubakar la kaliifayaa labaŋo to, a ye Bilal daani ko fo a si bo, a ye taa Saam. Kaatu a lafita Bilali ka wadani a ye, Bilali ka a ye nte wadani le. Aduŋ Abubakar le Bilali si a la kodoo laa foroyandi. Haa, luŋ doo bi jee, biriŋ a bambanta a kaŋ, a lafita i wadani, a ko a ye niŋ i ye n saŋ i faŋo le ye. A ko a ye n batu ŋa muruu jooyaa to, i ye miŋ fo n ye n ka a ke. Bari niŋ i ye n saŋ Ala le ye ko, a ko a ye n tu n faŋ bulu. Ka nte wadani noo le. A ko a ye wo to ŋa a miira n te kuŋ noo la saatee kiliŋ. A bota a taata Saam. A ko luŋ doo a be laariŋ. A ye kee jaŋo je a fintita a kaŋ, a ko a ye ko, ya Bilal, a ko a ye ma hazihil jafwa? A ko a ye Bilal, ɲiŋ duŋ mu muŋ ne ti? N niŋ ite ye moo janfaa daliiloo duŋ mu muŋ ti? N janfata ɲoo la. Fo i ti naa n kontoŋ na. I ye a loŋ jumaa le ka diyaamu a ye teŋ? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hey, Allahu akbar. Ma hazihil jafwa? Muŋ ne ye a tinna ite buka naa nte kontoŋ? I ye muŋ ne soto miŋ ye a tinna i maŋ naa Madina? N buka taaliŋo fo. Bilal ko dekke, dekke. A tarata Abu Ubayda la, a ko a ye n be sayi la, a ko a ye ŋa feŋ je n niŋ wo te tuu noo la jaŋ ko, a ko a ye n na kendiŋo naata n nooma. A futata Saamu waatoo miŋ na, a futata Madina, a ye a la dunoo cika, a ye a fayi. A niŋ boroo ye kaburoo bayi. Moolu ye a miira wo luŋ kiilaa be wuli la. La ilaha illallah. A dunta a kaŋ waatoo miŋ na, a ko a ye assalamu alayka ya Rasulallah. Wo luŋ Madina kuu doo le keta. A boyita kaburoo kaŋ, a be biri-biri la kaburoo kaŋ, a be kaburoo sumbu la. A keta saayiboolu ɲaa la, i maŋ a fo a ye ko ɲiŋ mu sirikoo le ti. I maŋ a fo ɲiŋ mu bidaa le ti. Ali la bidannaalu faŋolu be bidaŋolu la. Wala n ko face à face, face à face. I ye nendiroo kanoolu, i ye wolu tindi, i ye i kuluu wo la ɲaama. I maŋ ntolu kuluu wo la. Ŋa taa naaniŋ jaŋo to. Maliku Dari ko, a ko fondinke wulita, a taata kiilaa la kaburoo to, wo fanaŋ keta jaa koloŋo le ti. Aduŋ Maliku Dar, ate le mu khazinu makhzani ta'am li Sayyidina Omar. Mangaseŋo miŋ Sayyidina Omar ye a loo, ɲiŋ kamma a ka moolu la baluwo ke a kono. Maliku Dar le ka a garder. Maliku Dar le ka a garder. N be bankoo lonnaalu daani. N baadiŋolu, m be kumakaŋo moyi le meŋ ye a loŋ ko Musa Sedi ye wo kumakaŋo ɲiŋ ne fo, meŋ ye a loŋ ko a ye a fo moo ma, i ka a fo meŋ ye ko wo le mu Mustapha Silla ti, aniŋ a ko mooroolu bee. Meŋ ye a loŋ ko n baadiŋolu, a kumakaŋo keta balafaa ti, a keta niikuyaa ti. Because m be moo moyi le meŋ ye a loŋ ko wo le mu Mustapha Silla fanaŋ ti, ate ye kumakaŋo ɲiŋ meŋ fo. Bari n baadiŋolu, ali na diyaamu tooɲaa la, n na diŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ. N baadiŋo, niŋ i lafita hadamadiŋo naati la i la diinoo to, n baadiŋolu, kumakaŋo doolu be jee, a maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko i be a fo la. Because niŋ i ye meŋ fo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Musa ti, a ye kumakaŋo doolu fo, n baadiŋolu, wolu maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta bo la moo daa kono. Sako ite ye a je ko ite mu alifaa le ti, duŋ dindiŋ moolu le be i bulu meŋ ye a loŋ ko ite be wolu le karandi kaŋ puru diinoo la kuwo la. N baadiŋolu, wolu ɲanta ite je la i ye kuma doo fo meŋ ye a loŋ ko meŋ maŋ ke nendiroo ti. Because kumakaŋo a ye meŋ fo, wo mu nendiroo ti meŋ ye a loŋ ko n na society kono, meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa puru Gambia kono, n ka wo kumakaŋ taa siifaalu taŋ ka a fo Gambia kono. N baadiŋolu, ɲanta le kuwo doolu be jee n na diyaamu a la ka a tandi ko, kuwo doolu ka ke, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko maana ɲimmaa le mu, duŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko maana jawubaa le mu. Because Musa ye ɲiŋ meŋ fo teŋ, meŋ ye a loŋ ko ka a fo ko ɲiŋ bee mu meŋ ti, i bee mu ɲiŋ, n baadiŋolu, kumakaŋo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko a ye wolu fo, i te wolu muruŋ kaŋ noo la. Meŋ ye a loŋ ko Musa ye wolu fo, puru ka wo kumakaŋo taa ka a muruŋ kaŋ, a be koleyaa la le. Bari n baadiŋolu, m bee ye a moyi le ka a tandi ko, n baadiŋolu, ali n kana ɲiŋ kuma siifaalu taŋ ka a muruŋ kaŋ ɲoo ye. N ka kumakaŋo doolu fo meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama, ite ko ite mu alifaa le ti. Siniŋ saama, ite ko ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko moo kummaa le mu i ti meŋ ye a loŋ ko wo mu Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ti sako diinoo la kuwo la, n baadiŋolu. Nduŋ ite ka tambi moolu ɲaato le, i ka moolu tee, i ka i salindi. Nduŋ i ka moolu taa le ka i londi Ala la. N baadiŋolu, moo nene maŋ a moyi ko i ko kiilaa wo Ala ko, i ɲanta bula la moolu la le ka i neŋ. Wo i ɲanta kuu fo la le meŋ ye a loŋ ko kuu haraamuriŋ kuma fo meŋ ye a loŋ ko ali dammaalu ka loo ɲoo la, diina tii dammaalu. Because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ ali diina tii dammaalu loota ɲoo la, saayiŋ mennu ye a loŋ ko atolu ka ali kuwolu karandi, wolu be ke la ɲaadii le? N baadiŋolu, a keta balafaa ti de. A keta niikuyaa ti baake. Kabiriŋ n na ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ moyi, n baadiŋolu, n niyo kuyaata. A keta n ye balafaa ti. Niŋ moo doolu ye miŋ moyi, meŋ ye a loŋ ko i lafita naa la diinoo to, wolu be ke la ɲaadii de, i te naa. Because muŋ ne mu, i be meŋ fo la, ɲiŋ la ɲiŋ diinoo jiibee baŋ, ɲiŋ ka a bee ke ɲoo neŋolu ti, ɲiŋ la ɲiŋ diinoo jiibee baŋ, ɲiŋ ka a bee ke ɲiŋ ne ti. N baadiŋolu, a maŋ ke kuu ti. N ye a miira ɲiŋ waatiŋ kono, m bee be diyaamu kaŋ moolu le la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kemitoolu ti, meŋ ye a loŋ ko ka a tandi ko wolu be nendiroolu le la, meŋ ye a loŋ ko i ka kumakaŋo doolu fo, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo n na kiilaa ma, nduŋ i ka a fo Ala ma. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna atolu dammaalu be finti la ka kumakaŋo taa, ka kuma jawubaa kataŋo taa ka a fo ɲoo ma, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ti? N baadiŋolu, i ko niŋ baa jaata, i maŋ a fo ko jii te jii. Niŋ moo doo ye kuu doo ke, kana a fo ko moo bee, Musa. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Nte be i danda la a la, nduŋ m be i yaamari la fanaŋ, because fo n si yaamaroo wo buka tambi. Ka i yaamari, because moo ka ɲanta, hadamadiŋo ali ɲanta ɲoo yaamari la le. Kumoo doo be jee niŋ i be a fo la, a fo kuu ke meŋ ye a loŋ ko a ka taa media le to, because niŋ a taata media to, a buka bo jee kotenke. Woto niŋ i be a fo la, a loŋ ko i be kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i be wo le fo kaŋ. I ye i la kumakaŋo niŋ nte faŋo ye sii i ye a lamoyi kuu ke, janniŋ i ka a bula media kono. Because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu bete ti sako nendiroolu meŋ ye a loŋ ko wo le fota ɲiŋ dulaa to, m baadiŋolu, a mu nendiri jawu baalu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na fo la. A maŋ ɲaŋ na fo la de. Nendiri jawu baalu le mu meŋ ye a loŋ ko a nendiroolu garaawuta le, because ɲiŋ sansaayiŋ teŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Mustapha Silla la moolu ti. Mustapha Silla la moolu ti, wolu ye wo moyi, wolu be ite jaabi la le. Saayiŋ niŋ ite fanaŋ na moolu ye wo moyi, wolu fanaŋ ye ɲiŋ doolu jaabi, a fele muŋ ne naata jee, problemoo fele a naata. Woto, m baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu bete ti, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le mu meŋ ye a loŋ ko m maŋ ɲaŋ na ka soŋ a la, meŋ ye a loŋ ko sako n na diinoo la meŋ ye a loŋ ko n ka a fo le ko misilimeyaa. Because n nana maa moyi meŋ ye a loŋ ko i ka a tandi ko misilimeyaa ɲanta le moo na bula ɲoo la, na ɲoo neŋ, ka kumakaŋ jawolu fo ɲoo ye, m baadiŋolu. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Ɲaamiŋ ntolu ɲanta sii la le, n ka kacaa, n ka kumoolu fo ɲoo ye meŋ ye a loŋ ko kuma kendoolu, so that moo doolu mennu be dulaa doo to, niŋ wolu ye a moyi, i si naa noo ɲaameŋ. Bari, m baadiŋolu, saayiŋ teŋ Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ diinoo la kuwo la, a ye n sila de. A ye n sila baa baake le Gambia kono saayiŋ diinoo ka taa ɲaameŋ sako Gambia la misilimeyaa diinoo ka taa ɲaameŋ. Moolu dammaalu be duŋ na ɲoo la. Diina jelu le be Gambia, diina kiliŋ te jee, diinoo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i be Gambia, bari i buka wolu la ɲaatonkoolu moyi meŋ ye a loŋ ko i be dundiŋ ɲoo la. Muŋ ne ye a tinna ntolu Gambia, ntolu la diinoo ɲaatonkoolu be dundiŋ ɲoo la to waati wo waati, waati wo waati? Because Musa ye ɲiŋ meŋ fo Mustapha ma, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, ali si ɲoo jaabi noo kumakaŋo doolu la, bari i ye kumakaŋo doolu fo jee, wolu mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke fotaa ti. Duŋ kuulu le mu meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na i ka a fo. A loŋ ko nte alifaalu, nte mu alifaalu ti. Because aniŋ i maarii maŋ sii alifaaliyaa palaasoo ma wo ɲaa wo ɲaa, mennu be i bulu i be i karandi kaŋ, i mu wolu la alifaalu le ti. Woto i ɲanta a loŋ na le ko m be meŋ fo la, m batu n na a fo ko, because nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ m mu alifaa le ti, nduŋ m be alifaa positionoo le to. N na ɲiŋ kumakaŋo, i ye a lamoyi kendeke de, i ye a lamoyi aniŋ hakkiloo la, i kana a lamoyi aniŋ jusoo la. N kana taa, n ka ɲoo taa, n ka ɲoo neŋ, n ka bula ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a ye nte niyo kuyaa, a ye m balafaa baake. Meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, wo be taama kaŋ wo le to. Sako meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kumakaŋo ti, ite Musa ye meŋ fo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Musa Sedi ti. Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ali n kana soŋ a la bii, n kana soŋ a la saama. Woto m baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, ali ka n lamoyi waati wo waati. Ali wo dammaa wo ye n sii le. Because niŋ atolu nte, nte te diyaamu la. Niŋ i ye a je n ka diyaamu waati wo waati, because atolu meŋ ye a loŋ ko ali ka n lamoyi, ali ka n lamoyi aniŋ hakkiloo la, n ka diyaamu hakkilimaalu, n ka diyaamu wolu le ye. Mennu ye a loŋ ko i buka n lamoyi aniŋ jusoo la. Woto m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko ali ka n lamoyi waati wo waati, ali wo dammaa wo ye n sii le. Woto m be a fo la ali ye ko Ala maa tiloo too diyaa la, Ala maa m maabee la saama fanaŋ na. Wasalaam.